Okay. Sige. Kurt, sinasabi kaya dong. Tumira, wala. Roy, didiskarte. Nicobal. Pasa. Okay, Nicobal, tumira ng 3. Pasok. Still ba? Rebound. Alex. Boy, bili ka muna soft drinks. Di ba? Abakan. Tupasa to Alex. Tumira. Dasu. Pare, paano na dito? Rebound by Are. Pass to Robin. Tumira. Wala. Sudulag. Dumiretso. Good. O, depensa, depensa. Tukoy. Tukot. Tiago, Pilat. Rebound by Carl. The Robbie. Diyan na yan eh. Ngayon. Wala. Kaya doon. Naluba ang bola. Nicobal. Tumira. Wala. Rebound by Alex. Alex. Mr. Are. Wala. Sige brother, sige. Sige, thank you. Kaya doon. Sige. Ang diskate. Kurt. Wala. Alex. Sobra ako brother. Bumabagat. Si ano, kan si Jeff. Malaki pala, 200 yun na. To Alex. Wala. Rebound by Kurt. Nicobal. Hindi, kimakal mo siya. Kimakal mo siya. Alis! Ay, wala pala. Kaya daw. Wala. Nagbigay ka na ba? Si Batan, nandiyan ka si Batan. Wala. Ano si Ranjay? Saan yun na? Ay, dito pa. Ranjay! Nagbigay ka na ba? Nagbigay ka na? Yun si Andre Gila. Samana. Mabagat. Dumidiskarte. Tubak. 2-2. 4-3. 4-3. May cellphone to, natawag ko. Koy. To Kurt. Layup. Foul. Koy. Pare, hirap. Putang na, lalot ka. Mga bating putang na. Bilang. Abagat. Ayan na, siya abagat. Pasensyahan muna ng mga bata at puta, hindi na talaga makakahabol. Ako yung nananakit na kanina eh. Wala. Uy! Traveling. Galing sa pasa. Galing sa pasa. Galing sa pasa. Traveling. Nice stop. Galing sa pasa. Good yun. Okay. Nandun na sa kamila. Wala na. 5.
Balate! 5-7. 7-5. 7-5 by score. Balate! 7-5. Hindi mo sula ka. Ha? Hindi mo sula. Nandiyan na nga, yun na nga. Ay, 100 na sa akin. Nasa Gcash. Ha? Gcash. Pero saan? O, 1-2 na sa akin, 1-2. Basta 1-2 lang yun. 9:30. 9:25. Shumit ba? Shumit. Hindi. Robbie. Lumipat. Di ko ba, nagmamadali. Ilan. Court. Alex. Mr. Are. Good. 9-5. Score natin, 9-5. 8:45. Kayo na po ang bahalang dumiskarte sa paksa po. Kayo na po, didiskarte dyan. For 3 points. Basta po, lumapit lang kayo kung sino papalitan nyo. Sino kukuhanin nyo? Kukuhanin nyo? Sino? Ayaw, pasok! Pasok pa lahat. Kaya pag nakashoot lang. Pasok pa! Bahala kayo sa buhay niyo. Wala nang shoot. Kaya talo kami. Level ano? 7-9? Ah, 7-9. Soft drinks na po. 11-9. Okay, score po natin 11-9. Pwede po ng black team. Game. 11, may natantay, black team. Weekdays, Kami naman. Sige. Ha? Oo nga, ito 11. Ito, Ay, 11-9. Sige. 11-9. 7-9. 11-9. Lamang po puti. Ano ba yan? 11-9. Yun nga, tama naman yun. Baliktad ng score mo, baliktad. 11-9. Nagkamali lang. Pasensya na po. Kasi iniisip po kasi yung inspirasyon. Okay, game. Game. Lamang kami. Kuhanan. Nagtatali po ako ng pera. Game. Bakit nagsulag? Ba't English? Walang... Pwede yan. Pwede. Diskarte na lang po niya, diskarte. Official score. Kahit man hindi. Agustin. Doy! Doy, soft drinks! Soft drinks! Horn! Soft drinks! Doy, soft drinks! Soft drinks! Wala kayo dyan! Wala bang baso? Sige. Kumakita. Sige nga po. Oo, kailangan pa kayo tinatawag. Kaya niyo mamansin. May baso. Basong kulang pare. Teka lang. Ano ba? Ay, bater. Pumila kayo ha. Isunod ba? Ano score? 12-13. Ay, akin yun na. 12-13. Number 1 kick na. Pupunta sa season 5. Akin yun, no? May baso dyan. May baso dyan sa loob. May baso. Baso. Baso daw dito. Baso dyan sa loob. Meron dyan. Nakashoot ba? Nakashoot. Uy. Das lang ka na, Abi. Eryo. Abi, das lang ka na. 14-13 lang. Agulong nga rin siya. 14-13. Yan, tikon! Corin. Dibagoy. Harvey. Nakakago ni Kim. Roskin. Kim. Tugal. Wala. Corin. Wala. Basa! Jim, come on, Jim. Ay, na. Please. Good. White ball. Sa ilalim naman,
Yaya pa. 16-13. Still ni Harvey. Ronjay. Wala. Puyat yang puyat. Ronjay! Puyat. Puyat yang puyat. Five 15. Number 24, pinasa kay Kuya Robert. Tumira, wala. Nakuha ni Carl. It's Cabrera to Ronjay. 4:55. Sa last na yun, sa last na. Sa last half na. Sa last half, first pa lang ngayon. First pa lang ito. Oh, still by Roskin. Number 24, layup. Roskin, boarding. 15. Agustin. Just Poseidon, tumira ng 3. Wala. Rebound by Alex. By Carl. Collins. King. 17-16, lamang na po. Golden block. 4 minutes. Diyos, yung diskarte. Wala. Good. Carl. Roskin. Torres to number 24, jumper. Wala. Ball by Gandula. Just layup, pass to Poseidon. Rebound, 24. 3:20. Kuya Robert. Kuya Robert na sila tandam. Ayun na nga. Kuya. Ayun. Kuya Robert. Oh, black spin. Gandula, foul. Bigay. 3 minutes. Roskin. Number 24. Teka. Not counted. Not counted. 17-16. Baka hindi makausap. Soft drinks. Okay, game. Sige, depensa na kayo. Sino? Pasa game to number 24. Diskarte. Hinaharap ni Gandula. Robert Tolentino. Tumira, wala. Tito ko yan. Veterans mo. Ayan na. Veterans din yan. Number 24. 3 points. 2 points lang. 2 points. 2 points. Evan Almighty. 19-16. With Diyos. Agustin. Kadami. Last 2 minutes na po tayo. Last 2 minutes. Ng first half. Agustin. To Carl. Na rebound. Number 24. Woo! Agustin. Yun na last. Sab. Sige. Pasok. 4-2.
Pasok. Pasok. Kim. Diskarte. Uy, Robert! Correct move. Tito ko yan. Tito ko yan. Tito daw eh. Josh! Sumasa! Good ball! Rebound by Carl. Montero. Pass to Boy over. Pass to Zero. Good ball by King. Still by Carl. Agustin for Josh. Josh Pick. Howie by Carl. Montero. Pass by Kuya Romero. Side wheel. Wasilla. Pass to JC. JC to King. O yan o. Press the ball. Segundo na. Second sila. 35 seconds. Tori for three. Kakatorin yan! Tito ko yan. Tori dito. Mamaya. Ana. 15 seconds. Cabrera. Cabrera. King. Pass to Rosillo. Still. 5 seconds. 5 seconds. Uy! Napakaganda. Ayun. 26-22. 26-22. Durant. Dart. JC. Napakaganda nun. Josh. Nagbababa ng bola. Rosillo. Still by JC. To Alex. Alex. Pass to Rosillo. 2 points by Rosillo. Good ball, good ball. Foul. Foul. 30-22. Right. JC. To Alex. To Kuya. Another collection. Kuya. Good ball. Black ball. Black. Pass to JC. Rosillo for three. Kaya. Kaya nagsala, sorry. Akin. Josh. Bawal ang bola. Good ball. Good ball. Foul. Good ball. Brother. Good. Kita, brother. Sige, yawa na. Good ball tayo. Yawa na. 30-22. JC turnover. By JC. Namura ng Kuya. Nico Pau. Pass to Bira. Pass to Meme. Dribble to Pau. Pass to Nico Pau. Pass to Meme. Back to. Still by Alec. By Pereira. Rosillo dapat. Just for three. Then 3 points by Josh. Babasa lima. O, 30-25. Miyagi ng Barangay 5. Alex Lasamana. Pass to Travel. Sub. Brother, traffic ninyo pero good po na tayo ha. Walang tumawag. Alex for three. Just for three. Wala. Rebound by Kurt. Points by Kurt. 9 minutes, 12 minutes, 17. Oh! White ball. White ball. Josh
3:29, apat na po. Alami. Robin. Johan. To Josh. Josh Mojica. Prompted. Para tumawag. Ayan! There, 3 points by Josh Mojica. 32, 33. Haji. Viper. Labas ang ngipin nun. Kapatid ni Kuya Wawi. Bye! There by Josh. Tumawag yata ang foul. Tumawag. Foul. Relax tayo. Alex. Hindi ka bro. Relax sa. Good ball. Sarap yung mga boy. Hindi na tawag. Josh. Mojica. Wala. Wala. Takaw naman. Haji, kapatid ni Wawi. Pasukan. Steve by Josh. By Kurt. Kurt. Good ball. White ball. Good ball. Good ball. Good ball. Walang tawag. Tawag nga eh. Nico pa for 3. Wala. Rebound by Carl. Ito na po si Kim. Wala. Rebound by good ball. Haji. 2 points. Kapatid ni Wawi. Josh for 3. Wala. Rebound by Clark. Stephen Curry. Good ball. Josh. Pass to Clark. Good ball. Ay, boy. Foul committed by number 18. 10, 18. Something like that. 10. Carl. Haji. Pass to Kim. Kim crossover. Foul committed number 10. Tatlo lamang. 11 minutes. Seryoso? Oo. Sorry. Mga Torres yan! 41 to 35. Ito, second half na no? Ate. Anin po ang labang ng Black. Dark. Good ball. Good ball. Tawag kayo, tawag ha. Tawag yun ha. Haji. Haji na moto. Rebound by Josh. Josh. Pass to Johan. Foul. Bronson! Bawal yung ganun, Bronson! Bawal ganun! Bigay mo Bigay agad. Maraming game po tayo. Good ball. Carl. Pass to Haji. Good ball. Time backward. Kanina pa yan. Kanina pa tayo. Walang backward. Kanina pa tayo ha. Ginap tayo, G. Good ball. Di break mo. Wala pa rin. Torres, pass to King. Foul, committed by number 5. Good. 9 minutes 30. Diskarte niyo yan. Time out. Time out. Pwede. Tayo ay sa... Good ball. Pwedeng mag-ulit ng turol sa atin. Hindi ka. Bawal tayo pa ito! Hindi, yung pang atin, hindi pwedeng pang TV. Alam na ano, na Rolls Royce. Nice break! Good ball, walang ball. Kim. Pass to Paris. Good ball. Nice. Third for 2 points.
37. Okay naman. Hindi natagdagan pa. Bilisan mo na, huy. Kadami na ako ginagatuhan ko. Agad na kang balik. 3. Wala ka na, ho. Go, go. Hindi na pwede pa ako maglagi sa inyo. Ganyan. Tuloy-tuloy lang ang takbo. Tuloy. 8 minutes. 8 minutes. Good. Hanap pinagkatungan. Maraming time. Matatapos Running yan. time. Josh for 3. All. Time out. Dante, pagkakawin ng Paulo niya na naman din siya itong pala, hindi. Kaya na kasi nagkakagawa kasi. Kasi hindi magkatapos. Pag hindi yan natapos, di papasok namin yung Lalo pa sa call. sila. Pare, ito lang yan. Sige. Laro lang naman. Napakagandang laro. Sige lang. Pag hindi- Ang problema lang natin yung call, Pero, move tayo, sige. Nagraran. Basta. Walang tawag. Dante kasi. Bigyan natin isang bola, huwag na mag-aaway. Tawag lang yung nasa loob. Sego mo kasi ay kulang doon. Basta na, good ball. Game. Black ball. Rapis. Madami to. Rapis. Hindi, ako na. Bronson. Foul. 2 points. Lamang na po. Lamang po, Andre. 2. Good. Good ball. 7 minutes 30. Good ball. Foul in number 13. Two points. Nico Ball. 3 points. 7 minutes. 7 minuto. 37-46. In favor of Dark. Good. Foul. Gay. Good points. 49-46. Si Haji Alec pa panalo. 5 minutes 40. Naman po kayo ng tatlo. Refer kami naglalaro. Team by Dark. Dark ball. Five minutes 20. Oy! Good goal. Foul.
RG for 3. Foul. Galing nga ni Dan. Si Haji nagpapanon. Relax na. Press the ball. 4 minutes. 4 minutes. Nice. Foul. Sige. 3 points. All. Also. All 49. 3 minutes 40. Remaining. Nice hook by number 18. 3 minutes 20. Ganda. Tabla po tayo sa 51. 3 minutes 20. Bas lang ako. Ay, patay kayo. Patay. Wala po. 2 points by Josh. Lamang na po. 2 points by Carl. 2 minutes 50. Pasok lang, sub. 2 minutes 50. Sorry. Pastor Bronson. 2 points. Foul. Foul po tayo, foul. No counted. Counted. 2 minutes. 2 minutes 20. Ganda. Good ball. Yo! Foul. Down foul. Last 2 minutes. Isa lang ba yung kanila? Wala. Wala na kayong timeout. Nagamit na ni Koy kanina. Gamit na. 1 minute 45. Wala. 3 by Josh. Lamang na po ng tatlo. Ang puti. 1 minute 40. One minute 30. All. Tapos na po. Alex for 3. 1 minute 25. Paano nga sige ito? 1 minute 15. Dante, punta ko lang yung kaklase ko. Teka, hindi ko makuha niyan. Teka. Rebound by Court. Bruno. Pass to Josh. Josh by 3. 1 minute. Exactly 1 minute. Patay. Nico ball. Good ball. 43. Wala. Bang by Alex. Dalawa, dami na. 23. Dalawa lamang ng puti. Dalawang lamang. 26. 15 seconds. 10 seconds to shoot. 10 seconds. 10 to shoot. 10 seconds. 18. Ay, shoot na to. Wala sa ring, sana. 15 seconds. All. Good. Walang tawag. 1. All 61. All 61. Overtime. 5 minutes. 3 minutes.
minutes. 5 minutes. 5 minutes lang, 5 minutes. 5 minutes, guys. 5 minutes. 5 minutes. Ha? Wag na yun. Basta 5 minutes, pare. 5 minutes, 5 minutes. Mabas pa naman oras. 3 minutes, 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes lang, 3 3 minutes. minutes lang, pagod na lang. Pagod na karamihan. Pagod na karamihan. 3 minutes. Mas 9 na tayo. 3 minutes lang tayo, 3 minutes lang. Nag-aabang ang champion. Kita kayo sa live, okay may guide. Sorry. 5 minutes tayo. Running time naman po ito. 3 minutes. Isang timeout. Wala na. Wala. 3 minutes lang, 3 minutes. 5 minutes na, 5 minutes. 5 minutes na. Alas 9 na. Alas 10 pa naman tayo. Ano ba? Sorry. 3 minutes na po. 3 minutes. 3 minutes lang tayo, 3 minutes. Hindi nga, baka magalit ka ang ano. Okay, sige, balik na, 3 minutes. Yeah, 3 minutes tayo. 3 minutes. 3 minutes. Asan ang phone? Hindi mo kayo lagay ako dati, ako mag-ano. Bola. White ball. White ball daw. Reklamo ball. Oh, game. Game. Okay na, sige. Hoy. Good ball. Alex for 3. Rebound by Hoy. Pass to Nico Ball. For 3. Kaya yun. Ora. Huli. Hoy, ganda mo. Ay, sana. Kurt. Pass to Nico Ball. Pass to Hok. Ay. Johan. Last 2 minutes. Last 2 minutes. One to shoot. Black ball. Turnover. Teka lang. 1 minute 40. 20 seconds ha. Meron. 15 seconds to shoot. 50 to shoot. Sige na, pagka ako naman sa TBC may referee. Ganda. Oy. Johan. Good ball. Josh. 15 to shoot. 1 minute 13. 10 seconds. 10 to shoot. Josh. Sabay kayo. Sobra. Ha? 66 lang. Oh, yun na, may oras naman. 10 seconds to shoot. 10 to shoot. Carl. Kim. Good ball. 40 seconds. 63, 66. 15 seconds. 15 seconds to shoot. 30. 10 seconds to shoot. 10 to shoot. Isa lamang. 66, 65. 13. 30 seconds. 10. Wala mang ko yan. Yan yung foul. Game na. Game ball. Game na. Nice. Jibo. Napaganda.